Agent 540! Napalabas. Napatay ni Leonardo dagiti upat a lalaki anang serrek iti kalapaw apagin inanaan na ngem nakataray ti maysa. Iti sabalya bangir inambus dagiti grupo ni Sandra ti convoy dagiti militar ket nagbaligi dagitoy. Iti papanda Sandra iti kabisera tapno dumawat iti tulong wenno taraon kadagiti supporters da. Kilat nga danang labas iti nagluganan da jeep a grupo dagiti nagpamarang a militar. Nagkaribuso nga rod dagiti pasahero iti jeep. Pagamuam tada nagpaputok iti Armalite iti sanunay nga dayo. Iti daytamot lakan ito. Dinardaras ni Sandra tinaglibas. Iti panagmaymaysa ni Congressman Samuel Tumbok iti opisina na. Adda nang ilokat iti ridaw. Iti gagayem denggenyo titulo iti makalawas aserya tayo iti drama tayo na pauluan. Agent 540! Sika. May mag-oras mo, Congressman. Pwede ka man lagtuktok, Major. Pasensya kayo, Congressman. Madalangin min kayo kung may baga kada kayo. Umasidag ka. Sige. Agtugaw ka. Thank you, sir. Anya tinapatag nga ibagam, Major? Hindi ako nagpalpalikaw, pay. Adda na kaibaga kanyag at tao. Nagararamat dagiti taom iti uniforme dagiti militar. Banag amay parit, sir. Major. Apay akastamot ti bagbagam kanya kita. Saan ka di abay bayadan ka? Mabaybayadan ka, gaputa protektaram dagiti illegal nga aramid ko. No ti may papan iti panagtroso, maprotektaran ka. Ngam no usaran ti kalokwan, ti uniforme mi. So piyatag ti pagayatam, Congressman. Aniya? At dapay nakadanon kanya ka report. Manipod ka dagiti informante. Arimaut dagiti soldadok iti kuta dagiti rebelde. Nga mawanti kinapudno na dayta. Gaputawan, ti impaulog ka mission order ka dagiti soldadok. Ada ka diyan mo iti daytoy, Congressman. Major, kayat ka di asawan dayta, asak ti pabasulam iti napasamag aranget, iti nagbagtan dagiti militar kan rebelde, ha? Kasangad pa iso, Congressman. Nagawan, abain mon, Major. Sakbay amamanday lintag, ti pangibagam, iti kasta? Sir. Nalipatam ka din, Major. Nagpirma ka kadagiti illegal na transaksyon ko. Nukas pangarigan tamadadaal ti ulom, kat ibutaktak mo ti aramid ko. Karaman ka maibalod. Anya? Naawagan ka pa imot nga rod a Major iti Armada Puwersa ti Pilipinas no may sakamot ako nang. Sigurado, ma-court martial ka, Major. Congressman. I am the man with word of honor, Major. Mark my word. Kabalan ka pa ikat iti serbisyo. Maipitag iti sitwasyon ko ita. Jak mabalin na labdan ti legal nga ramid ni Congressman Samuel Tumbok. Nasirip na jalakay. Dagiti tao kita ti agsagaba. Natay dagiti daduma kakadwa. Gapu ti ambush. Impagaropay dagiti kabusor. Ana kami ti responsable iti panakaraot ti kutada. Ang magamuditan. Nas ka na mapukawan ni Leonardo. Tapno awanan ti parekot. Rebels. Kakadwa! Sumungsunga din da commander kan dagiti kakadwa. Sabtak ida. Commander.
Nasayaat ta nakasangpot kayon diti kota. Wan, kalyo na. Kakadwa, tulungan da kami amang ibaba kadagiti imot mi taraon. Kalyo na. Commander, Awatom dagito yung grocery kadag agas. Makatulong dagito yung kada tayo. Nakababa akong manipod iti na nga to, pader. Adda talo agwardya iti aglawlaw ti bunggalo a balay. Aginayadak amang sawar iti aglawlaw. Adda lakit di maduktalag dito. Kunakon kat. Naggato at troso. Irwar ko ti spy camera. Awanin ti sabali nga akin kuka kadagita at troso. Kaputa nakitak asimrag tilugan dagiti buyot na ditay. Nabatad da itong ebidensya. Atay ta. Naibidyo kong dagiti troso. Ito. At nakakita niya. Karating akit pumano dito niya. Kalay adik na tlaang tinangato. Padir! Sige. Bye. Kayin, pagsaganaam dagiti tao. Apay, sir. Bad news. Tinyawag ti parabantay tayo ijay nakailamangan dagiti troso. Anya? Adda sa balya tao nakastrag ijay. Kat kamkamatan ita dagiti talo ang nagbantay. Sige, sir. Nilakit di Leonardo da ijay. Ti awanan bayin. Pinatay ko lang man. Idi nagsabat kami ijay munisipyo. Agalwad kanyak da ijay at tao. Imadulot yung dagiti mangkamkamat kanyak. At da kami niti katingting nga antibantay. Nagitukot na pa iti kinain dogs. Sige! Tawaran niyo tika bakiran! Saan pa nakatay na dyan? Puwit na congressman. Pud mo nga taan militar dagiti kakadwa na. Awan tilaban ko kadakwada. Isungag kagumaak tumatayo. Sapay at daamin kanyak dagiti ebidensya kontra kini congressman. Saan arumbang amatilidak? Kalyo na. Kumusta dagiti ag sakit ng ubing? pinagtumarmiidan iti agas, Commander. Nasayat nga rod no kasta. Ranipak tiar malay na jay. Commander! Nagsaga na kayo! Awangan na da kabusor! Palpaltugan ako. Iti tayo takarayan ti pagkamangag. Nalakatag lama sa tulang babaeng kadagitik kinain dogs. Iso nga iti tanong ti paglumangag. Nagparta ka na nakalimang ti awanan bain. Ano? Surutan tayo lang sa dino ti pagturungan dagiti kinain dogs. At dalang iti aglaw-law ti awanan bain. Kulong tayo! Tara, nagsama tayo! Dantanin na pugsat ti angis ko. Linapdak ti nagangis iti unag ti tanong. Nakaadayon dagiti mangkamkamat kanyak. Tumakdang ka! At sumurot ka kada kami! Unya? Asino ka? Apay kamkamatin da kadagiti militar. Kakabsat, saan akabusor? Iso away-away andak dito nakairakadak. Sumbatampay ti saludsud ko kan ka. Asino ka? Mariribo ka na kuman iti sumbat ko. Kabsat, may saat amang ganok. Anya. Apay nga rod akam kamatin da kadagiti militar.
Saan ang militar dagijay? Anya ti kayat mo asawan lalaki. Nardo tinagan ko. Ket saan ang militar dagiti ng kamat kanyak? No di ket buyot dagijay ni Congressman Samuel Tumbang. Anya, agsasao ka kadi iti pudno. Wen kabsat. Adda pamanut-nut mo asaan ang militar dagijay. Adda kabsat. Itinaminsan apanang surot ko kadakwada. Adda sinanubda a jeep nga agturong iti Barrio San Felipe. Pinaputokak idang. Anya, kunak man numaysak amang ano. Apay asur-surutem dagijay at tao. Sige kabsat. Agpudno agkada kayo. May saak nga undercover agent. Anya, Managdakdakas dagiti at tao. Apaman ang nakapaturong dagiti igam da iti jeep. Pinaltogak idan. nukasta. Si kajay nakaranget da iti daydi agundaway. Ha? Anyat, kahit mga sawan kabsat. May sa kami kadagiti pasahero ang nakalugan iti daydi ajit. Anya? Kat no saan nagapukan ka, natay kami kuman. Di ka maawatan kabsat. Da kami ti target dagijay at tao. Anya? Sinambot mi tinaglibas. Wano pimanaw iti daydakan ito. Idinaybaw ing ti matanda. Pimpagarup mi a militar dagijay. Kaya't mo asawan kabsat? May Wen, sa... siya ni Commander Sandra. Ha? Kakadwa! Ukarkara nyo ni Nardo! Utang mitibiyag ni Kankwana! Nalawagan kada tayo amin. Saan gayam apud-pud no a militar dagiti nakarangat tayo iti kalabas. Kaami, ni Congressman ti utak ti panakakalbon dagiti bambantay. Kat isumat ti maatap ananguram kadagiti kalapaw tayo. Nagdakas at alaga ti ugali day di amamanday lintang. Uwan gayam. Sa dino tinapanan Danardo, kan Commander? Napanday tinangilamangan ni Nardo kadagiti gadget na. Itimat na ang asidag ti karayan. Kasta ka di? Ebidensya ka na day di kontra kini Congressman. Isumat lagayam akam kamaten dagiti kabusor. Gapu kadagiti naalan na nga ebidensya. Wan kanyon. Nagbaligi ni Nardo ang mga parang kadagiti masaknan iti ebidensya. Sumardangan ti illegal apa nagtrosok iti kabambantayan. May sa lahat tao ti sapsapulan nyo, ngam na itarayan na kayo pa'y. Congressman. Nasiputan ti gwardya ni Nardo apit picturen na dagiti troso. Isungad dakin kwa na dagiti mabalin nga ebidensya kontra kanyak. Kilata nagpukaw tayo ng bain. Ngam di ka madanagan, Congressman. Ituloy mi timang sawar iti kabakiran. Amok naglamlambang lang, dayjay. Aramidin nyo ti amin na kabalan nyo kain. Tano saan? Agpapada tayo amay balod. Kakadwa! Napatag ti bagak kada kayo. Isungad da naangay at taripnong. Amuyo mo tinapasama kiti kalabas. Inambush tayo dagiti konvoy dagiti militar. Katita, ada naawat kong impormasyon manipod kadagiti impormante tayo jay patag. Ada napasamak a combat operation dagiti militar. Da tayo ti target da. Isungaw makar tayon iti daytoy a lugar. Mapantayo iti natalgad a lugar dito kabambantayan. Ada nakita da kaanong a mabalin tayo nga makaran. Dat panagkunak, natalgad tayo jay. Wen! Nakakaasi dagiti ubing no da mapasamak arangat. Ala! Itamot lang! Irugwat tayon dagiti rumbang nga may tugot iti yaakar tayo! Kabsat Sandra,
Kasla na gunag ti pampanunutam ha. Nardo, Rabiin. Amok ang nabannog ka gapota. Tinulungam dagiti kakadam nga imakar iti dayto apaset ti kabakiran. Agina nakamatan. Nardo, pampanunutek lang amin dagiti upin. Nakakaasida. Iso a planok paylay da nga ipanaw dito kuta. Ha? No mabalbalin, may parit ti ubing dito yung kuta. Kasaritak dagiti naganak. Nga ipanda payla ka dagiti kakabagyan da iti patad. Kabsat Sandra. Diyak kaya ta may raman da iti ranget no kas pangarigan. Kabsat. Sapay lang ko ma. Tasaan mo at agidaksen ti bagakan ka. Anya day ta nga ibagam, Nardo. Amok ang narigat nga ramiden daytoy. Iti bunag yo a rebelde. Ngamno si pupuso kayo ang mga klon. Adda na pintas agundaway nga gururay kada kayo. Anyat kayat mo asawan, Nardo. Mga barwanan kayon. Babaan ti intuyang ti gobyerno nga amnesty program. Anya ti sungbat ni Commander Sandra iti dayta gundaway. Gagayem di uliwan adenggan tituloy ti serye tayo italawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon agyaman kami itin kay Panang Tarabay.